King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pamapatawad da ring kasalanan, king pansubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Misterios king tula. Ing mumunang misterio, ing pamikatawan nang tau ning Dios Anak. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulu naming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning tula, ing pamandalo ning Birhen Maria king pinsan nang Isabel. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos ning tula, ing pangabait ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning tula, ing pangayakit nang Niño Jesus king templo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang paisnawan ming malalam, daralum keng manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing palako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintulirang nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da, at laing ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Nobena para king kekatamung aligan ing Mayap a Pastol. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parating lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing nobena ta king pakamalan tang aligan ing Mayap a Pastol. Kambe ning kekatamung dapat kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sana ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayaduanan na niting nobena. Abe-abe, salpantayanan tamu, ya ing mayap tang pastol, a lilingap kekatamu, a midadala king malabung a pastulan. At lalu na pang pepatunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinaun ing bie na para kekatamung kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra. At ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan at tune, e na ke mangailangan nanuman. Ginung Jesus, Ginung pastol mi, keka payampun kami. Kristong Jesus, migligtas king meto yat ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e naganap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastol mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanenaya mi kaniti. Ginung pastol mi, keka payampun kami. Panalangin king kapat a aldo. Ginu, karing panaun a mengalabas, meliswas ya at meligalig ing kekang balayan. Mitmu lang kapikakunuan ding pusu't kaisipan, pauli ning kalamidad a dinatang king bie mi. Dapot kalabas na ning kasakitan at makabaldugan a pamaglakbe, ditak-ditak penamdaman mi ing lingap mu't malasakit. E la sinala at kinupas ding taung tinubud mu, ban maging kataid mi papunta king sidya mung ligtas a tuknangan para kekami. Kabang susundu mi ing pamaglakbe mi papunta king lugal ning tune kapasnawan at kanawan, antabayanan mu kami kabang saupan mi la Miras ding kapatad mi, manintun mu naman king ligtas a kabilian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Talakad tamu pu at parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Inyang tinuki ing aldo king binang dakal a taung manatili king kangatbat pangpang ning luag a ikit da king metung ya mung bangka ing makasadsad karin. Balu ra king i Jesus e ne sinake king bangkang seken da king keyang alagad. Nune meko lang e re kayabe. Makanyan man ating bangkang menibatan king Tiberias, sinadsad malapit king lugal a nung nu la mekapangan king tinape ding dakal a tau. Kaybat nang pepasalamat king Ginu, inyang ding tau ikit dang i Jesus niring keyang alagad, e la makasake karing bangkang deti. Memanyake la king bangka at minta la Capernaum, ban manuki kaya. Inyang disnan de ring tau i Jesus king kagabat-gabatan ning pangpang ning laug, ngara kaya, "Tau, kapilan ka pa miras keti?" Jesus nganang mekibat karela, "Katutuan ing sasabian ku kekayu, panintunan yu ku e pauli ning ikit yu ing mayupaya kung dapat, nune uling mekapangan kayu king tinape at kinabsi kayu. E yu panintunan ing pamangan a masisira, nune ing ibat ing sukat yung panintunan, ya pin ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Iti ing pamangan a bibie na kekayu ning Anak ning Tau, uli ning Ibpa na, ing Dios mismu, pigkalub ne kaya ing keyang Espiritu." Ngara kaya kaniti, "Nanu ing sukat ming gawan ba mi lang arapat ding dapat ning Dios?" I Jesus anti kanini ing pekibat na karela, "Ing dapat a kaburian ipakwa ke kekayu ing Dios, ya pin ini: Sukat kong maniwala king keyang tinubud." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Migunam tamu pu king mebasang ebanghelyo. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ning pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan. Uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan. Uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan, mikakawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesugad ing kekang kabibabatan, mesubu keka salpantayanan, Anti kemong tupang melili, mesugat, menasakit, at mikakawani, dapot ngeni ikit mi iti, e anting kaparusan, nune kaniti mipalalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisan mu na ke man king ligtas a lugal, ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawi at milako ing kekaming pamagalinlangan, uling mitala ka king Banal a Kasulatan, ing metung a mawala keka yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekang kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu. At ngeni, tutuburan ban ipasiag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi, na atyu kang parati lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangib ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul, ing menipun king mikawakawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ing kekaming kayadwanan a panigapu mi kaniting nobena. Sabian tala pu ding kekatamung kayadwanan. Lalung-lalu na, ipanagapu mi, manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage, a nung e king kekang pamanaid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing e gana-gana king bie mi, at tularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan. Ba kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekeng kapaisnawan, king kekang lingap, tune kaming kumayap, king kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nu ku mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Trisagio king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a lilingap at makisanmetung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya kekami ipabal, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral. Pastul kang minie panaun king pamanurung alang likat. Ban pamibie-bie mitmung lugud dapat ming sukat, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a mekisanmetung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan, king ligtas a kabilian kekami mu yang daralan, makapasno pipagpainawan kekami mung pangbabantayan, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit, pastul a migmalasakit karing kekang kawan menasakit, Kaligtasan keya yang linapit karing maliligalig mayayalipit, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid karing taung mitatakid, pamarug mu tukud kekami yang ibukud. Karing migkakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru, inanad pamanyaus king mayupaya, bana keng kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukyan suking pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala king pamamie't mikakabie, kekatang aligan, kekata yang parangalan. O mayap a pastol, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Mariang Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan, sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang Indu ning mung lilingap keka, apakirasnan mi mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu, uling e na ke alulan ning lugud na king meto yatu. Inya sa't penibala ne kekaming anak na, ampon ya ing Indu ring mikabus. King keyang pakamalan a Indung minyawad kami karing alimbawa na, mebiasa kami karing pamanalangin na grasyang kakamtan mi, painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, ing Indung mung lilingap at Indu ming pakamalan. Ninu mo ta ing paimburis karing anak na, ing Indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mo ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak alang kapupuntalan? Ninu mo ta ing manaru karing anak a tinabug, milako gana at mikasala, nune ika, Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube? O Maria, Divina Pastora, mayubung kang Jesus a meging pastul mi at talapanglingap, ipanalangin mu kami ban tune king milapit kang Kristo, saupan mu kami ban matatag ming arapan ning kapagsubukan a daralanasan mi, at ban mibabata karing panalangin ming balamu e mi papakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita, ing bie mi midaun king tune sakripisyung alang tuknang pupuri't pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube. Ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasiag mi ing lubus kapasalamatan keka. Pigkalub mi ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na, at ikit mi ing metung yang pastul a minantabe king kekeng bie, a atatalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manaid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya, at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul. Lubus keng misasang metung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mi ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, bang kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipun na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku ning angga man king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Biklat me ing panibayung tipan, pastul da kati kaming kekeng kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan, parati mi na ngening papasiag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family. Ing special intention di Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Andre and Simbulan Charon, Nilo and Lisa Siron. Yabe tala naman pu ding kapasalamatan da ring El Shaddai. Lerma Kayanan, Olive Ilaw, Maria de Tablan, Winnie Lopez, Leti Roque, Ruchi and Rose Singyan, Mountain Top Coffee Bean and Kape Bulaon Phase 2. Mr. and Mrs. Leolanda Nakpil, Remedios Bondoc, Lucinda Songco. King complete healing nang Sis Carmelita Salunga. King special intention nang Christine Fernando. Antimurin, yabe tala naman pu ring kapasalamatan da ring king Barangay Parulog, Kapitana Rosana Matic, Maria Yalung and family, Lourdes and Sonny Pamintuan, king keyang 20th birthday, Edwin and Ana Cunanan, king keyang 26th birthday, Fidencio Goson and family, Teodora Dizon, 95th birthday, Vicente Regala and family, Remedios Kairin, Clancy Malig, Canicosa family, Bernardino Escoto Jr. and family, Sally Pagku, Conrado and family, Mrs. Zenaida Pagku and family, Julieta Dizon, Antonio Escoto, Resty Simbulan, Lito Capili, Ricardo Henson, Brian G. Mendoza, Jason Turla, Teodora Yalung, Cora Asuncion, Dominador Surla, Renato and Helen Malig, Mr. and Mrs. Mike Bognot, Amalia Capili, Mr. and Mrs. Malupagku. King safe travel nang Chimroy Solis. King kapasalamatan nang Net Dimalanta, kambe da ring karelang pamilya. Yabe tala naman pu ding kapasalamatan da ring king Phase 2. Mr. Hil Ramos, Mr. Ray Dimabuyo, Mrs. Minda Medina, Mr. Vidal Gutierrez, Mrs. Carmelita Pineda, Mr. Vladimir Gutierrez, Mrs. Elena Saclo, Mrs. Net Nakpil, Ronald and Carla Miranda, Mrs. Melanie Sahagun, Mr. Ronnie Tapñu, Lisa Martin Sari-Sari Store, Mrs. Christina Yalung, Mrs. Delia Tan, Philip and Gladys Mercado, Galicia and Julian family, Mr. Hygel Niño Matias, Manuel and Lilian Mariano, Mrs. Erlinda de la Cruz, Mr. Sunny Canlas, Mrs. Edelwina Ramirez, Mr. Freddy Gutierrez, Mrs. Jocelyn Cunanan, Mrs. Elizabeth Mislang, Noel and Rosalinda Aldana, Mr. Marlon Archangel, Fer and Josie Kaingat, Joey and Agnes Irinco, Paquito and Cecilia Ulian, Roel and Sheila Vital. Joseph and Janet Sarmiento, Acosta Cruz family, Mr. Marlon Saclo, Domingo and Beth Ditan, kambe da ring karelang pamilya. Antimurin para king kapaldanan nang Lance Andre Saclo, Zenaida Chongson, Carolina Miranda, Alvin Pineda, Alvin Nuki, Melody Mendoza, Amelia Rivera, Angel Mary Aldana. Yabe tala naman pu retang sablang kaladua, lalung-lalu na i Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor Noli Sr., Edwin Salvador, Lucia Crescencia Agripino Palermo, Mamerta, Siriaco, Alan, Roldan, Rustico, Virginia, Conrado, Juanita, Segundina, Javier. Meliton, Karen, Avelino, Dominga, Herminihildo, Lucila, Eduardo, Remedios, Jesus, Loren, Eloy, Rodrigo, Osmando, Romulo, Angelina, Hilario Sr., Filomena, Alberto, John Paul, Kevin, Angel, William Jr., Prince Charles. Paula, king keyang 9th death anniversary, Maricel, Fidel, Guadalupe, Alejandro, Cipriano, Asuncion, Teresita, Annabel, Julian, Marcelino, Nicanor, Estrelita, Kiss, Lynn, Vicenta, Roberto, Danilo Sr., Jesse, Andres, Felisa, Demetrio, Estela, Ireneo, William, Prince Charles, Telesporo, Russell, Dairil, Frida, Fernando, Marvin, Pedro, Bernada, Antonio, Proserfina, Bienvenido, Pasencia, Richard, Peter Louis, Maria, Basilio, Fortunato, Juliana, Dominga, Noel, Juanito, Pablo, Maricris. Yabe tala naman pu di Ulysses Sr., Elpidio, Eduardo, Santiago Jr., Encarnacion, Maria, Fernando, Fidela, Yolo, Sianang, Federico, Clarita, Gregorio Senior, Rogelio, Joselita, Clarita, Nigel, Rafael, Corazon, Juan, Leonardo, Alan, Maxima, Teofilo, at Roberto. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun. Kaniting banal a misa, ing pung manimuna king kekatamung misa, i Reverend Father Justin Gatus, Assistant Director, Social Sakop Center of Pampanga, Maimpis, City of San Fernando. Ngeni pu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang tulisan. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, mula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yung ding marangle at sablang tanaman, ikulis da king kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni duku tamu king Ginu, meko keni samba tamu king Ginu. Malaus king bale na ini bie tamu, alang anggang kapurian idaun tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang tulisan. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yung ding marangle at sablang tanaman, ikulis da king kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, bang maging karapat-dapat tamung magmasusi kareting banal a misteryo, ganakan tamu pa't pilasan, nung makananu tamu ngan kaulaga arapan na ning Dios. Ganakan tamu nung makananu karagul ing lugud na kekatamu. At sisian tala retang pinandit potang akakalingwan tamu iti, anya ume tamung mikakasala. Ginu, ika ing pagmulan ning bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, dinaun mu ing bie mu para king kekang kawan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie tetagan kekami, ban tanggapan ing kasakitan, angga king kamatayan alang-alang king kekaming kasalpantayanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kekang sulu ning katutuan, patnubayan na ke sana king dalan nang Kristo. Isakwil da sana ring anggang tutuki keya ing sablang salang king ebanghelyu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. I Esteban, kitman yang grasya at tetagan. Dinapat yang mala ampong mikakaragul a waga busal da ring tau. Dapot linapit la ring mapilan katau, balang mibadbaran i Esteban. Ding aliwang tau, tau la Cirene at Alexandria. Galame na la ning sinagogang mayayaus, sinagogang ring mitimawa. Ding aliwa naman tau la Cilicia at Asia. Ing Espiritu pikalaman neng tutung maragul a kabiasnan i Esteban. Inya e ra abut labanan ing keyang sasabian. Inya beranan da la ring mapilan katau, barang sabian. Dimdam mi yang magsalitang kalapastanganan kang Moises at kalapastanganan king Dios ing taung ini. King anti kaniting paralan, apagalsara la ding tau, ding makatua at ding eskriba laban kang Esteban. Pintalan de at dekapan, at inarap king Sanhedrin, migdala lang taung mamiraya kaya. Ing taung ini, ngara, alang patugut magsalita ya laban king kekatamung banal a templo at laban king batas nang Moises. Ampat dimdam ming sasabian na king iting Jesus a tau Nazaret, lasakan ne ing templo at panalilan na la ngan ding kaugalian a miras kekatamu ibat pa kang Moises. Ding sablang makalukluk king Sanhedrin, linawe reng masalese i Esteban, at ikit da ing lupa na, lupa ya waring anghel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nuan la ring malinis a pamibiebie. Nuan la ring malinis a pamibiebie. Anggian ding pamuntuk lukluk la, bang matul kanaku. Ini ing alipan mu karing kautusan mu, karin ya migunam. Uling ding kautusan mu, ilang babie tula kanaku. Ding tuntunan mu, ilang kaku talausuk. Nuan la ring malinis a pamibiebie. Kilala ku ing kakung pamirapat-dapat. Pekibatan mu ku, ngeni ituru mu ku karing kekang tuntunan. Ituru mu kaku nung makananu kung mamintu karing kekang kautusan, ba kung mabiasang migunam karing makapagmulala mung depat mu. Nuan la ring malinis a pamibiebie. Ilisya mu ku king dalan ning kamalian. Pagkalaman mu ku kabiasnan, inggil king kekang kaburian. Pinili ke ing dalan ning katapatan. Pilisintan ku la ring kekang tuntunan. Nuan la ring malinis a pamibiebie. Parangalan taya pu ing mayap a balita. E mu bukud ing tinape a mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang tinuking aldo, ding binang dakal a taung manatili king kangatbang pampang ning laug, ikit da king metung ya mung bangka ing makasadsad karin. Balu ra, king Jesus, e ya sinake king bangkang seken da ring keyang alagad, nune meko lang e re kayabe. Makanyan man, atin bangkang menibatan Tiberias, sinadsad malapit king lugal a nung nu la mekapangan king tinape ding dakal a tau. Kaybat nang pepasalamat king Ginu. Inyang ding taung ikit dang Jesus, Inyang ding tau ikit dang Jesus ning ring keyang alagad, e la makasake king bangkang deti, memanyake lang bangka at minta la Capernaum, ban manaluki kaya. Inyang disnan de ring tau i Jesus king kangatbang pampang ning laug, ngara kaya, Tau, kapilan ka pa miras keti? I Jesus nganang mekibat karela, Katutuan ing sasabian ku kekayu, panintunan yu ku, e pauli ning ikit yu ring mayupaya kung dapat, nune uling mekapangan kayu king tinape at kinabsi kayu. E yu ku panintunan, o e yu panintunan ing pamangan a masisira, nune ing sukat yung panintunan, ya pin ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Iti ya ing pamangan a ibie na kekayu ning Anak ning Tau. Uling ing Ibpa na, ing Dios mismu, pigkalub ne keya ing keyang Espiritu. Ngara kaya kanita, Nanung sukat ming gawan, ba mu lang arapat ding dapat ning Dios? I Jesus, anti kaniti ing pekibat na karela, Ing dapat a buri nang ipagawa kekayu ning Dios, ya pin iti, sukat kong maniwala king keyang tinubud. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Ing pung metung kareng mekatagkil kanaku kareng pamamasa tamu ngeni, ya pin pu ing tauli nang linya ning kekatamung mumunang pamamasa, ne? Nanu ya pu itang tauli nang linya ning mumunang pamamasa? Sabi na, ding sablang makalukluk king Sanedrin, linawe reng masalese i Esteban. Palitan ke pa mu pu ing mic, ne? Banta tuloy-tuloy tam. Ngana pu ning last line, ding sablang makalukluk king Sanedrin, linawe reng masalese i Esteban, at ikit da ing lupa na, lupa yang anghel. Ing lupa na kanung Esteban, lupa yang anghel, ne? Ini pung kekatamung mumunang pamamasa, tungkul ya kang San Esteban, ing metung karing pitung diakono, at pagmasusyan taya ing piesta na balang December, kapilan pu? December 26. I San Esteban, ya pin yang pekamumunang martir a midaun king keyang bie, para king Ginu tamung Jesucristo, ne? At dimdam taya nung ninu ining San Esteban king mumunang pamamasa, ne? Sabi na pu, "He is filled with grace and power." Mitmu yang grasya ampo king kalam. At ini ibat king Dios, at ini ginamit na ban ipanaral ne ing mayap a balita, ne? At siyempre, balu tamu ing milyari. Uling panaral na ing mayap a balita, uling panaral na ing katutuan, uling panaral na ing matulid, atin e matula kaya, ne? At nanung milyari kanu, ngana king mumunang pamamasa, dekapan de. He was falsely accused at erap de king Sanedrin. At karin taya dimdam itang tauli nang linya. Anyang lilitisan da ne, ding tau king Sanedrin ikit da, king ing lupa nang San Esteban, lupa ya kanung anghel. Len yu no pu ring kasiping yu? Nanu la pu lupa ring king kasiping yu? Lupa la pung anghel O lupa lang nanu, ne? Ngana pu ning metung a talasulat, i G.K. Chesterton, nganang mengutang, "Why do angels fly?" Bakit la pu kanu makasulapo ring anghel? Ing sagut na, simple mu, nganang sinabi, "Angels fly because they take themselves lightly." Angels fly because they take themselves lightly. Among, nanung buri nang sabian ning talasulat a yan? Para kang G.K. Chesterton, sasabian na na sana ing bie tamu, wa, maulaga dapat na maging tamung seryoso, pero e masyadung seryoso. Dapat arapan taya ing kekatamung bie, aliwa mu itang seryoso tamung masyadu. Nune dapat arapan taya itang atin pagkamangha anti na ning metung a anak. Anya pin, nanung buri nang sabian king malalaguang salita? E ko masyadung seryoso karing kekayung bie. Makasulapo la ring anghel, uling e la masyadung siseryosuan ing karelang bie. Anya pu ing kutang, ikayu pu, bisa kong maglupang anghel? Nung bisa kong maglupang anghel, e yu masyadung siseryosuan ing kekayung bie. Ini mu naman yang mensahe na ning Ginu tang Jesucristo king kekatamung ebanghelyu. Milyari ya ining ebanghelyung ini, kayari na nitang pepapakan na la ring dakal a tau king tinape. Dening tau, buri deng tukyan. Bakit? Aba, uling kinabsi la. Balamu sounds family, ngana ne? Sounds familiar. Patse atin migpapakan metung a tau, aba, panintunan ta ne yan. Aba, potang misan, uy, tagal na kang posisyun king gobyerno, total migpapakan kang dakal a tau. Makanyan ing buri da ring tau king Ginu tang Jesucristo. Pero nang sabi nang Jesus karela, sabi na, "Panintunan yu ku, uling kinabsi kayu king tinapeng pepapakan ku kekayu." Pero sana, nganang Jesus, e yu panintunan itang pamangan o bageng masisira, nune ing panintunan yu, yapin itang pamangan o bage a manatili king alang angga. Balamu sasabian nang Jesus, wa, maulaga itang pamangan, maulaga ing kasalukuyan, maulaga ing maging kang seryoso. Pero sana, pakibalak mu mu naman ing paintungulan. Makanyan pu kasing kwentu tamu, e wari? Patse ikatamu, makafocus tamu mu king ngeni. E mu ne pakiisip ing bukas mu, nung nanu-nanu pwede mung gawan, nung nanu-nanu yang kekang tatalnan. Kunwari, ing siping mung bale, minarites na ka. Nung mag-focus ka mu king ngeni, aba, e me patawaran. Ay, lintik lang ang walang ganti. Dalan me yan anggang-angga. E me paksabyan. Nang malilyari king bie mu? Kakaskup at kakaskup ya ing kekang komunidad. Makanyan mu naman pu, karing kekatamung kamalyan, karing kekatamung kasalanan. Nung makafocus kang makafocus king ngeni, arurugo, makanyan na ku mu. Arurugo, makanini na ku mu, angga na ku mu keni. Nang malyari king kinabukasan mu? E mu agyung magbayu. E mu agyung lampas ketang kekang keinan. Kaba pung malaut-laut pa ing eleksyon next year, ne? Mika midterm election tamu. Potang makafocus ka mu ketang binye dang ding tatagal, anggiyang e karapat-dapat pingwa me, kumusta ya ing kinabukasan ning baryo? Kumusta ya ing kinabukasan ning balen. Asne pung kasanting a paganaka i San Esteban kekatamu. I San Esteban, bista man tutuligsan de, bista man pakipaten de, bista man he was falsely accused, e na pinansin itang bageng ita, nune menatili yang tapat nung nanu ing manatili, at yapin ita ing pamanaral na king mayap a balita. Metung pung katutuan, na patse akakit me ing bie mu, e me masyadung siseryosuan ing ngeni at pakibalak me ing inaharap, potang agyu meng pikatulan ing kekang sariling kamalian, ne? Ikayu pu patse magkamali kayu, nanung gagawan yu? Dudugdug kayu mung salo? Wa, siguru dake ita, uling magsisi ka, pero sana agyu mung tanggapan, agyu mung kalyan ing kekang kamalian, at kaniti agyu mu mu namang lampasan, at agyu mung magbayu. Yapin naman pu ini ing paganaka na ning pamanyubling mebie, e ware? Kumusta na kayu pu kanitang migkumpisal kayu anyang maleldo? Dadala yu la pa ba rening kasalanan yu? Inulit yu la pa ba rening kasalanan a kekayung kinumpisal? Nung makanyan, lawen yu, pota masyadu yung siseryosuan ing bie yu. Tandanan yu, maulaga ing maging seryosu, pero sana e masyadu. Uling ing Apung Ginu, king keyang pamanyubling mebie, paganaka na kekatamu na ing bie e mapupupus king kasalanan, e mapupupus king kamatayan, e mapupupus king kamalian, nune king bayung bie, king pamanyubling mebie, at king pamagbayung bie, karin ya managlus. Aganaka ke pu itang metung a kuwentu. Atin pu kanung metung a bayung manager king metung a kumpanya. At ining manager a ini, asne pung kagaling a kagaling. Oneng atin yang metung a sisti. Nanu ing sisti na? Potang maka-experience yang matas a emosyun, either masaya yang masaya o malungkut yang malungkut, magwala ya ining bayung manager a ini. Anya pin nang gewa na, pintalan ne itang dating manager a mig-retire na. Kitang na, "O sir," ngana, "nanu pung kekayung apayu kanaku, bang kanita e na ku magwala?" Nang gewa na ning lumang manager, ning mig-retire, dininan neng metung a singsing. At ketang sabi na ning manager, "Patse makaranas kang heightened emotion, either masaya kang masaya o malungkut kang malungkut, lawen mi mu ing singsing a binye ku keka." Minuli ya ining anak a manager, milabas ing mapilan a bulan, aba, ining kumpanyang keyang minana, bigla malapit yang ma-bankrupt. Bigsu ne mung mibagsak at manyara. Nang milyari keni ning bayung manager, melungkut yang melungkut, inya mewala ya king sarili na. Dapot, aganaka ne itang singsing. Lawen-lawen ne at ikit na atin makadukit king singsing. Nanu ing makadukit king singsing? Ing makadukit king singsing, milabas murin yan. Mekalmanti ya ining bayung manager. Milabas na naman ing mapilan a bulan, aba, itang mababagsak a kumpanya, bigla yang mitas ing kayang sales, bigla yang meging successful, bigla ne na naman mekwalta. Mesaya yang e mu nanu ining manager. At kaybat, mewala ya king sarili na. Pero anyang lawen neng pasibayu ing singsing, nanu ing keyang abasa? Milabas murin yan. Pasibayu, lawen yu no pu ring siping yu nung lupa lang anghel. Lupa la pung anghel. Ro, atin yatang pipiling, ne? Bang kanita, itamu ngan maglupa tang anghel, tukyan taya ing paganaka at panagkat da ring kekatamung kapagmasusyan ngening aldo. Bang kanita, maging kalupa taya i San Esteban, let us take things lightly And remember that we must continue to work for the things that last for eternal life. Amen. Talakad tamu pu. Ing kasalpantayanan king pamanyubli nang mebie ning Ginu, e mapupupus kanitang milabas a kapalyarian, nune susulung angga murin i Kristo manatili ya ing sinubling mebie Ginu busal tamu. Anya karing balang intensyon nga tamung manalangin, Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ulitan taya pu. Ginu, papanatilian yu kekami ing kekang pangasubling mebie. Ban ing Santa Iglesia manatili yang metung a tanda ning pangatyu ning Dios king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian yu kekami ing kekang pangasubling mebie. Ban ding kekatang pamilya manatili la king malugud nang pangatyu ning Dios, at ding tatang at ima maging alulud no ning lugud karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ding kekatang kayanakan e la sumuku king amuyut ning yatu at ning dewakan, at ding mumugit king edukasyun, magsikap lang iyubug dong maging mayap a bininyagan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ing kekatang komunidad keti king parokya, e aninag na ing tagumpe ning sinubling mebie Kristo, babo ning dewakan at pamikasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, uling malapit nang mabengi. E me paintulutan ing dalumdum ning kabengian ning keynan lub, at ing dimla ning keyalan masabal tumukup kekami. Manatili ka sanang kayabe mi kekaban ning dalan painturu king kaganapan ning bie, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa reting kekaming panalangin at ain. Patawaran mu sana ring kekaming kasalanan, ba keng maging karapat-dapat king kekang sakramentu ning lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus a maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. Keya, dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala, mepupus na, ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie, at ing tau, misan pa, megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit da ing kekang ligaya, layung makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pakisabi, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ampo i Pasiano a kekaming Obispo, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, at ing mabilug mung balayan a inaus mu bang maging sariling keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. At ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mi ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, binalik mu ke king bie kapamilatan ning pamipasubli mung mie kang Kristo. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan niting sakramento ning kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi mu naman pu. Atsu ta na pin pu king kapat nang aldo ning kekatamung pamagnobena at pasalamatan ta la pu ring menimuna at mengasiwa kening kekatamung kapat a aldo, yapin pu ring kekatamung kapatad king pastula na ning Parulog at ning Phase 2. Pasalakpakan ta la pu, dakal a dakal a salamat kekayu ngan. Pero akit ku la naman mekiabe la reng El Shaddai, dakal pung salamat, palakpakan ta la pu. De CWL, mekiabe la naman. Ay, ali la kanu. Mekiabe la naman. O, palakpakan ta na la naman. Dakal pung dakal a salamat mu naman king kekatamu pung menimuna king kekatamung kapat a aldo na ning nobena, e ya naman pu aliwa kekatamu, kabikarya ta ing kabatutuanan, misiping tamu mung bale, migugulutan tamu pu. Ing pung Assistant Director na ning Social Action Center of Pampanga o ing SACOP, yapin pu i Father Justin Gatus. Palakpakan tayu pu i Among Justin. Atin ku pung mayap a balita kekayu, Among, kasi anya pung Kuaresma, atin kami pu kening alkansya na ning penitensya. Deta pu gegana-ganang tipun da para king karelang pamagsakripisyu, kebit do pu ketang alkansya ning penitensya, yapin pu reng alay kapwa. Nya pu pagmaragul mi, as of the last count mi, minabut na kami pung, kanu? 75,000. Yes, dakal pung dakal a salamat. At ini pin pu, pangasiwa ne kanyan ning SACOP detang pondong ibie tamu karing-karing mialiwa rang programa para kareng pakakalulu, lakwas na pu keng scholarship ne, Among, livelihood programs at mialiwa pa pung kasaupan kareng pakakalulu. O ini pu ing pamisasanmetung na ning kekatamung arkidiosesis na itamu, e tamu mu mabibie anting metung a parokyang makakawani, nune makiagum tamu king mabilug a arkidiosesis kareng programa, at ini pin pu, hopefully, buu mi na la kanyan at a-remit mi na la pu. At ita pu, maragul tang pasalamatan. Bukas pu, deng kekatamung mantabe king kekatamung kalimang aldo na ning nobenaryu, yapin pu ing Barangay Santa Barbara at ing pastula na ning Concepcion. Bukas paganaka sana atsu tamu ngan uling ing magmisa, alang aliwa nune ing kagalang-galang a Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias. Nya sana atsu ta ngan pu bukas, e na buri sabian yari ta nang mig-offer, yari na ing obra tamu, ali pu. Sana buu taya ing kekatamu pung pamagnobena. At pasibayu, ala ku, ing kekatamung pangumbira kareng kekatamung kakilala, kamag-anak, kaluguran, kaklasi, kapag-obra, E taga Bulaon. Munta ko pu Bulaon keng Domingo, piyesta. Pagtau ra kayu pu reng taung deti, ne? Kung nung e ko pa magtau kanyan aldo-aldo, pangumbira ra kayu, ne pu. Bukas pu, ing kekatang magmisa i Most Reverend Yapun Dong, Most Reverend Florentino G. Lavarias. Mung agkatan da ko pu ngeni kening arap. Pakit ke ing masanting yung imalan karela. Ali, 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 ali. Ating katang kai, parapo ala ditak, ne pu. Mamagut ya pu yamung. Marakap kata. Yan. Surprise. Dan, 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 dan. Ibat ya pu king Purok 5, Barangay Bulaon. Sister J. Josie Fernando. Makadegla la reng taung pisamban. Mag-umpisang first day. Deni pung kekatamung mayap a pastul, we will try our very best. Keni pung buung novena ngeni, it will be available pu. Detang bisang maglimus, a bisang mika mayap a pastul. Paninap tamu pu na ing debosyun king mayap a pastul laganap ya king mabilug a parokya. Anya sana panikuanan tamung balang Katolikung bale. Ya rugu reta mung mangalati, ne pu, atin yang mayap a pastul karing karelang altar king bale ra. Pasibayu pu, palakpakan taya pung Justin, dakal pung dakal a salamat tamung. Meging yang makabaldugan ing kekaming pamagsadya king kafiestan uli na niting kapat a aldo novena. Salamat pu. So, bayu pu ing final blessing, ne? Ing pung kekatamung parish priest, lulupa ya pung anghel, ne pu? Amen? Amen, ne? Amen pu. Bakit? Uling metung yang masayahin a talasuyu na ning Dios. Sana makanyan mu naman ing kekayung assignment at bakalan ngening aldong iti, bang kanita itamu ngan, maglupa tamung anghel. Talakad tana pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a malugud at mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Kanta taya pung abe-abe ing himno opisyal, kabang insensuan ne ngamung ing kekatang maligan ing mayap a pastul. Magkanta tangan pu. Sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e mapapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Itangan pu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parating lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Aligan ming mayap a pastul, pakaluluan mu kami.